Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˉ lehˬ awˬ hpfuhˇ g'a piˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve kanˉ lehˬ awˬ hpfuhˇ g'a piˇ ve k'oˆ ve chi lehˬ, yawˇ miˬguiˬ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ awˬ pon miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo laˬ htaˇ, yawˇ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ yuˬ leh yawˇ g'a te tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ maˬ htaꞈ nyi shaˍ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ ehˉ 7 te leh 8 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ htaˇ g'a te tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, awˬ ceˬ ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ veuꞈ deh ve, chaw yaˇ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la ve, chaw yaˇ hpehꞈ tehˬ ve htaꞈ shu g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, nyi ma nuˇ nehˬ taˍ leh suh htaˇ hk'a gaˬ na yuˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yawˇ hk'aˬ hk'e ve htaꞈ g'a hpfuhˇ ve le. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 53 ka naˉ ehˉ 3 htaꞈ nyi htaˇ, naˬ ve gawˬ ve leh tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ maˇ chiˇ nyi. Yawˇ htaꞈ teꞈ chiˉ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve hk'e shawˍ baˬ taˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, venˇbaˆ hpehˇ ve lehˬ g'a cawˬ cawˇ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma le. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ ehˉ 22 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, venˇbaˆ hpehˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ lehˬ awˬ suhˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˍ sheˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, venˇbaˆ hpehˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ yawˇ aˬ htoꞈ ma awˬ hpfuhˇ g'a piˇ ve le. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ ehˉ 18 te leh 19 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Hkriꞈ ve awˬ suhˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ, laꞈ ka hk'oˆ lo Yeˍsuˆ awˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e te kuˬ tawˆ la ve le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 27 ka naˉ ehˉ 46 awˬ hk'aw lo chi hk'e bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Eˇliˇ, Eˇliˇ, maˍlaˍ saˍbaˆtaˍniˆ tehꞈ gu ve yoˬ. Chi kuiˬ lehˬ, Ngaˬ ve G'uiˬsha-oˬ, aˬ htoꞈ ma te nawˬ ngaˬ htaꞈ baˬ taˉ laˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te piˇ ve le. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 53 ka naˉ ehˉ 6 htaꞈ nyi htaˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui hkanˍ kuiˬ hkanˍ cawˇ ve tcuhˍ yaˍ tuˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'oˆ lo gaˬ la piˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon yawˇ g'a piˇ taˉ ve awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ.